Non abang ke hirjir asapso hirjong. Hirjir isi parjupon. Labangso hirjir ke penang atum arjulong thailo ta penang atum arjulong nang. Lasi pini labangso conference pen rong kecheron chebak kami aphan si neli labangso hirjir nangparju. Ahirjir lake non BJP kemarje. Tamane lapulo ho, netum arong arloso abang ke BJP. Anke hala pinso abang ke ASDC. Anke pinso abang hala arloso abang chipubomlo. BJP ke chokche ti, BJP ke chokche. Nang ke chok krai lang, neke Orunodoi ta neke poisa longdunbom ha. Xerox ta ani abang neke kuri dam nang thekdun long ma, thekdun longle. Oh. Amatsi latum, ne ta kejui dam puri chi le ma he ni chephong arjudun longlo. Amat ne cheklangdun hai ne la he. Ata achar pen arjudunlo amat laso ahirjir ne tok de. To. Amen abang ke kajok, arloso amen kajok, kajok do ma dak ho, nang ngoi de nangphan kali. Kajok. Anke pinso amen abang ke Nokbok. Laso ahirjir, lasi pini abang laso ahirjir hirpo. Mo next conference abang ke la non along self help group aphan kapangrum ada ahirjir si. Nanghirpipo. Dei. Pangcheng nang. BJP non apoi kejok. Kajok abang thiri jok. Kajok athiri kachingdat ha, pongtok. Pongtok pensi kajok amek barlo. Barlo. Nokbok abang aning kithi thulplut. Kajok adung tang kodok kodok. Kajok kachethok tuklo. Kajok abang achethe kevang un-e. Lale kangleng krong, krong, krong. Nokbok abang aning kithi thullo. Lale keningje paselok bok. Nang helo bo kajok, jo pen ta BJP si kejok, BJP si kejok. Keduk aphan, keduk aphan anurok keplang aphan rong ho. Rong isi asar pimar anglok anglok. Jamborong nangpachevek cho, cho. Jamborong arlo Aadhaar card, PAN card, ration card nangpachethap cho, cho. Thiang lo te lale ka xerox. Lale ka xerox. Eson le xerox tete eson dolang puko. Eson le xerox tete eson dolang puko. Arni arni kapathon nanglo. Ahem arpong ker, ahem arpong kerak pachingmi jokplot. Ha padu phole puko. Apenan nangphan koi kangro. Lahelo bo kajok nang BJP kechok. Kajok abang chethak dun padok jok. Mele kechok kalilo Nokbok. Nangsi kechok Nokbok. Non ke neta chinilo Nokbok. Xerox. Xerox ke nangpa xerox chok. Ane pidolang. BJP pen Congress ai ke korte te apo. Lapen APHLC, APHLC ke latum si kapa-o. Lasi pini nelitum chini nangji abang ke, mo pini a conference an tame itum longbomlo. Anut anut ta report pibomlo. BJP koson ma keklem, Congress ta lapuson. Pini Congress atum kopilo ke protest the. Dali ator kepaso. Phurui ator kepaso pu pen apar ave. Ha konane ahu adoi ahu raikom dun nangjipo. Alanglitum Congress ahin pen thangta pen thekthe. Isi ma. Te non APHLC koson ilitum theklong. Khei apharman pusi karja. Da conference along kali nelitum pinang an chinilo. Kacheprek thangta ave. Lasi neli lang pajir miu-elo nonke kopilo. Program ke nangchingpu dokdoklo pusi, Apor avelo bo. Chenglo bo. Te apor kadokave damlong kaprang nai ne ta kita kachingkhan onglo, la-an than pen pen.